Tugan an cuairs a seo Teanga, Litríocht agus Aistriúchán. Tuiscint an leathan ach an chuimseach dúin ar réithe éagsúla den Gaeilge, bíoch, síl na Gaeilge, stair na Gaeilge, cultúr na Gaeilge, Litríocht na Gaeilge na cuairsí Aistriúchán a gceist. Tá cáil ar an Gaeilge i UCD, mar gheall ar an ardchaid an taide agus teagaisc ag leibhéil fochéime agus ag leibhéil iarchéime, agus tá annachuid féidirochtaí agus deisena ag na mic léinn golaráid chun MA nó PhD a dhéanamh sa Gaeilge anseo, nó bheith cur isteach ar scoláireachtaí Fulbright agus Fondúracht Canada ar an rud atá déanta ag mic léinn roimhe seo agus bliain caite acu thar lear mar chomhaltaí teagaisc Amerika nó i Canada. Sa chéad bliain bíonn an deiteag na mic léinn feabhsach ar gcuid scileanna na cumarsáide agus Teanga, déanann siad staidir ar chúra na Gaeilge agus cúrsaí iriseoireachta, agus in theanta sin bíonn an deis acu staidir dhéanamh ar theoraí an aistriúchán ar bhun chlucha an aistriúchán an áiríre. Well, sa trí bliain bíonn an deis ag na mic léinn tréimhse amach a thabh thar lear, nó tréimhse amach a thabh sa Ghaeltacht, nó in tírneacht a dhéanamh. Ba ghine bhfuil spéis ar lethacu cuairsaí aistriúchán tá deis deisna an golchan na Eorpa mar tá an réigean is mar theanga oifigiúil san aontas Eorpach. Chomh maith le sin is féidir gan le cuairsaí foilseoireachta, le cuairsaí agrathóireachta, le cuairsaí múinteoireachta nó golaráid chun PhD a dhéanamh, agus ina theanta sin béidir cuairsaí cultúrtha a bheith ag obair do agraíochtaí cultúrtha, so tá annachuid féidirochtaí ag baint le seo. Níl cuairsa den cineál seo in ollscoil eile in aon áit ar domhan, agus mar gheallar sin tugann an cuairsa seo deisena, uaire, spéisiúla, duna mic léinn a bhfuil spéis acu an cuairsa seo dhéanamh. Má tá spéis agat sa Gaeilge, agus má tá spéis agat i saol na Gaeilge, i bhéanúlacht na Gaeilge, agus na meon teangacha san Eorp ar an iomlán, bíogamór deit tuairt faoin cuairsa seo.